Satipaṭṭhānañca vo bhikkhave desissāmi satipaṭṭhānabhāvanañca satipaṭṭhānabhāvanāgāminiñca paṭipadaṃ. Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, vedanāsu citte dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave satipaṭṭhānaṃ. Idha bhikkhave bhikkhu samudayadhammānupassī kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī kāyasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vedanāsu viharati, samudayadhammānupassī cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī cittasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī dhammesu viharati, vayadhammānupassī dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī dhammesu viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave satipaṭṭhānabhāvanā. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Ayaṃ vuccati bhikkhave satipaṭṭhānabhāvanāgāminī paṭipadāti. Yesaṃ kesañci bhikkhave cattāro satipaṭṭhānā viraddhā, viraddho tesaṃ ariyo maggo sammādukkhakkayagāmī. Yesaṃ kesañci bhikkhave cattāro satipaṭṭhānā āraddhā, āraddho tesaṃ ariyo maggo sammādukkhakkayagāmī. Cattāro me bhikkhave satipaṭṭhānā bhāvitā bahulīkatā apārāpāraṃ gamanāya saṃvattanti. Sato bhikkhave bhikkhu vihareyya sampajāno, ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanī. Kathañca bhikkhave bhikkhu sato hoti? Bhikkhu kāye kāyānupassī vedanāsu citte dhammesu dhammānupassī viharati. Bhikkhu sampajāno hoti. Bhikkhuno viditā vedanā uppajjanti, viditā upaṭṭhahanti, viditā abbhattaṃ gacchanti. Viditā vitakkā uppajjanti, viditā upaṭṭhahanti, viditā abbhattaṃ gacchanti. Viditā saññā uppajjanti, viditā upaṭṭhahanti, viditā abbhattaṃ gacchanti. Catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvitattā bahulīkatattā dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitāti. Tassa kāye kāyānupassino viharato, yo kāyasmiṃ chando so pahīyati, yo vedanāsu chando so pahīyati, yo cittasmiṃ chando so pahīyati. Tassa dhammesu dhammānupassino viharato, yo dhammesu chando so pahīyati, chandassa pahānā amataṃ sacchikataṃ hotīti. Kāyo pariññāto hoti, vedanā pariññātā honti, citte cittaṃ pariññātaṃ hoti. Tassa dhammesu dhammānupassino viharato, dhammā pariññātā honti, dhammānaṃ pariññātattā amataṃ sacchikataṃ hotīti. Catusu bhikkhave satipaṭṭhānesu suppaṭṭhitacittā viharatha, mā vo amataṃ panassa. Catunnaṃ bhikkhave satipaṭṭhānānaṃ samudayañca atthaṅgamañca desissāmi. Ko ca bhikkhave kāyassa samudayo, āhārasamudayā kāyassa samudayo, āhāranirodhā kāyassa atthaṅgamo, phassasamudayā vedanānaṃ samudayo, phassanirodhā vedanānaṃ atthaṅgamo, nāmarūpasamudayā cittassa samudayo, nāmarūpanirodhā cittassa atthaṅgamo, manasikārasamudayā dhammānaṃ samudayo, manasikāranirodhā dhammānaṃ atthaṅgamoti. Ekāyanoyaṃ maggo sattānaṃ visuddhiyā sokapariddavānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Sato bhikkhave bhikkhu vihareyya, ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanī. Bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, vedanāsu citte dhammesu dhammānupassī viharati. Kusalarāsīti bhikkhave vadamāno cattāro satipaṭṭhāne sammā vadamāno vadeyya. Kevalo cāyaṃ bhikkhave kusalarāsī yadidaṃ cattāro satipaṭṭhāna bhagavā saṅkhittena dhammaṃ desetu. Tasmā te tvaṃ bhikkhu ādimeva visodhehi kusalesu dhammesu. Idha tvaṃ bhikkhu pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharāhi ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhasi sikkhāpadesu. Tato tvaṃ bhikkhu sīlaṃ nissāya sīle patiṭṭhāya cattāro satipaṭṭhāne bhāveyyāsi. Tato tuyhaṃ bhikkhu yā ratti vā divaso vā āgamissati vuḍḍhiyeva pāṭikaṅkhā kusalesu dhammesu no parihānīti bhagavā saṅkhittena dhammaṃ desetu. Tasmā te tvaṃ bhikkhu ādimeva visodhehi kusalesu dhammesu. Idha tvaṃ bhikkhu kāyaduccaritaṃ pahāya kāyasucaritaṃ bhāvissasi, vacīduccaritaṃ pahāya vacīsucaritaṃ bhāvissasi, manoduccaritaṃ pahāya manosucaritaṃ bhāvissasi. Tato tvaṃ bhikkhu sīlaṃ nissāya sīle patiṭṭhāya cattāro satipaṭṭhāne bhāveyyāsi. Tato tuyhaṃ bhikkhu yā ratti vā divaso vā āgamissati vuḍḍhiyeva pāṭikaṅkhā kusalesu dhammesu no parihānīti. Ye bhikkhave anukampeyyātha, ye ca sotabbaṃ maññeyyuṃ, mittā vā amaccā vā ñātī vā sālohitā vā, te vo bhikkhave catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvanāya samādapetabbā. Imāsaṃ kho bhikkhave tissaṇṇaṃ vedanānaṃ pariññāya cattāro satipaṭṭhānā bhāvetabbā. Kāmāsavo bhavāsavo avijjāsavo. Imesaṃ kho bhikkhave tiṇṇannaṃ āsavānaṃ pahānāya cattāro satipaṭṭhānā bhāvetabbā. Seyyathāpi bhikkhave keci balakaraṇīyā kammantā kahiranti bahulīkaroti. Kāmogho bhavogho diṭṭhogho avijjogho. Catunnaṃ oghānaṃ abhiññāya cattāro satipaṭṭhānā bhāvetabbā. Rūparāgo arūparāgo māno uddhaccaṃ avijjā. Pañcannaṃ uddhambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya cattāro satipaṭṭhānā bhāvetabbā.